Caliak di ibu, batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sige nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo, sagu anau tu dibuek urang ka kalamai nan maretek-retek tu. Ko indak lompong, ko indak cindua. Ah, cindua nan rancak jo sagu tu coklat bantuaknyo. Tapi kalau cindua pandan bantuak salemonyo. Alah habih sagunyo tu dicampakan urang ruyuangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih. Kok diabuih manjadi saka, saka gulo anau tu. Diparam itulah cuko, lah rasan mangkonyo tuak. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Tatiru se dek awak batang anau tu lah elok laku mah. Jan lai Nabi nah, Nabi ndak tatiru dek awak. Sabab Nabi tu luar biasa, dia itu contoh teladan. "Laqad kana lakum fi Rasulillah." Kalau sakadar mandanga santapan rohani, Pak, nan di YouTube tu se lah cukuik tu mah. Nah, nan ma taragak awak judulnyo, ambiak bitu-bituan sajo. Iyo. Tapi baa kok diadonyo jo wirid di musajik ko. Ustad ko lah dirakam kajinyo, lah ado videonyo. Baa mangko diundang juo nyo, kan lah dicaliak bantuaknyo di HP mah. Iyo kan? Ruponyo urang ko ingin mancaliak nan aslinyo. Kalau nan asli ko kan nampak sadonyo, bulu matonyo putiah, bulu iduangnyo putiah, jangguiknyo putiah, abuaknyo putiah. Kiro-kiro urang saumua ambo ko putiah sadonyo, cocok ndak? Cocok, umua lah 70, ah. Ambo asa pulang kampuang tu, ah, iyo kan? Ndak ado anak SMA amuah bauda jo ambo lai. Bilo pulang nyiak je. Ado surang. Iyo kan? Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan nan lah tuo, amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti insya Allah masuak sarugo. Nah, apa bedanya sekarang kita ini dengan wirid di YouTube? Ibu-ibu, semenjak dari rumah tadi turun, walaupun jo Honda, walaupun jo motor, walaupun jo mobil, ambo dari Hotel Arumas tadi jo mobil ka siko. Semenjak awak turun tadi, malaikat mendoakan kita. Sampai sekarang. Dan sampai nanti kita tiba di rumah kita masing-masing, baru malaikat tu baranti mandoaan awak. Lai ndak paneknyo tu, Ustaz? Kalau diukua jo awak, yo panek, Pak. Baa kok malaikat tu ndak panek-panek tu itu, nan mancabuik angok tiok ari tu, antah bara banyak urang nan nyo cabuik. Baa kok ndak paneknyo, ndak ado nyo minum teh talua ge lu. Baranti ge nyo maunjua-unjua sabanta. Malaikat tu ndak punya nafsu. Ada malaikat disuruh oleh Allah semenjak diciptakan memikul aras. Sampai kini ndak baranti-baranti tu. Ah, itu lo kalabiahannyo awak ndak punyo nafsu. Ibu mangko amuah balaki, kan dek banafsu ko. Malaikat tu lai ado tadanga maundang awak baralek? Dah, dah, nyo ndak pernah baminantu. Ha. Jadi malaikat itu mangko ndak panek-panek mandoaan awak, nyo ndak banafsu. Yang tidak dapat doa malaikat itu, orang dalam masjid sekarang ini, urang nan galie mambayia utang. Jadi, kalau ado nan sarupo itu, kalua sajolah, ndak dapek ke doa. Bautang amuah, mambayia galie. Pokoknyo indak ado nyo ingin mambayia doh, ado se alasannyo ka urang nan maagiah utang ko. Nah, rasolah diri awak. Tapi kalau ado barencana mambayia, dapek jo. Nah, ado urang ko iyo ndak amuah mambayia doh, Pak. Ado se alasannyo. Nah, si lamaknyo sato katan mautang lamak mambayia anggan. Nah, tu. Itu ndak didoakan oleh malaikat orang itu. Tu mangko Nabi manyuruh awak manjauhkan diri dari utang. Ado hadisnyo, Ustaz? Ado. "Iyyakumud dain." Jauhkanlah dirimu dari utang. "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Utang itu menyusahkan kamu malam, menyebabkan kamu malu ka urang nan mampiutang, lalu ka dakek lapaunyo, ka rumahnyo. Jadi, urang banyak utang, ibu-ibu, bapak-bapak, jalannyo tambah saketek. Utang di lapau siko, tu di jalan iko ka ditampuah, utang lah sinan. Amin indah-indah sajo bajalan. Sakali tapaso lalu sinan, batuak urang lapau tu takajuiknyo. Padahal ndak ambo mintak utang, yo. Sapasnyo lalu sinan tu, kecek urang lapau. Takajuik. Ah, itu bahayo bautang. Ndak sanang jantuang awak ko. Kan? Jadi, kalau ado jamaah nan talibat itu, ndak dapek doa ko dari malaikat. Ai, ko kalabiahan awak pakai musajik pagi kini ko. Ya kan?